Унагъо. Амыгъэпхъугъэм пхъукӏэ ышӏэрэп. Амылъэгъугъэ бланэр аукӏырэп, рамыгъэкӏыжьыт шъузым цӏэ фашӏырэп. Анахьыжъыр унэгъожъым иапсыжъ. Анахьыкӏэр анахь кӏас. Атэ кӏэнчъэрэ къупшъхьэнчъэ лырэ. Атэ мылъкур бын гъэкӏод. Ятэ имылъку щыгугъурэр фэмыфы мэхъу зыфиӏора. Быным имыгъор игъоу. Бын ӏужъур гъэбэжъу. Бэрэ къащэ унэгъо мышӏ. Гуащэр бзаджэмэ нысэри бзаджэу къыщэхъу. Гуащэм ихабзэ нысэм ибзыпхъ. Гощэжъыри зэгорэм нысакӏэу щытыгъ. Гъэтхэ тыгъэр синысэ терэпс, бжыхьэ тыгъэр спхъу терэпс. Дэхэ ӏупэ зэрымысым намыс илъэп. Дэӏэбаи ет, еӏэбэхи къащэ. Жъырэ сабыйрэ зэрымыс унагъом насып илъэп. Зягъэуби, уибын пӏужь. Зибын тэрэзэу зымыгъасэрэм нэпсыкӏэ епщыныжьы. Зинысэгъу зыубырэ зибын щытхъурэ шӏоп. Зилӏ ӏэджэ-быджэм ишъузи ащ фэд. Зинысэ готӏысхьэрэмэ афэзыубырэ ныор делэ. Зышъхьэ уиунэ исым ыпси уиунэ илъ. Зятэ лӏагъэр ебэныкъу, зянэ лӏагъэр ебэхъурай. Иным ыӏорэр цӏыкӏум кӏеӏотыкӏыжьы. Къалъфырэр арегъащэ, къащэрэр егъэнысэ. Къантещэ нахьи къанщэжь. Кӏэлэ гъашхэр нэкӏушъхьаплъ. Лъэпкъынчъэр унэгъончъэ. Лӏырэ шъузырэ мэшэ тӏыгъэ азыфагу дэлъ. Лӏымрэ шъузымрэ зэфагъэуцурэ яхабз. Лӏэуж бжиблэ мао. Махълъэр шӏумэ къам. Махълъэ пӏоу унэгъу умышӏ, кӏалэ пӏоу къебгъэщэн къэмыгъан. Махъулъэрэ щындрэ зэфэдэ. Машӏор зэгурызгъаӏорэм унагъор зэгурегъаӏо. Махъулъэшӏу зыгъотыгъэм къо ыгъотыгъ. Мэшӏо макӏэр ӏугъаб, бын макӏэр цӏэцӏал. Мэшӏошӏурэ шъузышӏурэ хэт язэщырэ? Панэм ылъэб панэ къекӏы. Пкъо уемыубз, ппхъу уемыгуау. Пкъорэ уинысэрэ афэбгъэуцурэр яунашъу. Пкъым пыт лыр мэузы. Пхъорэлъфырэ пхъуантэмрэ зэфэдэ. Пхъорэлъфыр къихьэмэ псатхьэр мэгъы. Пхъорэлъфырэ хъанрэ зэфэдэ. Пхъорэлъфыр кӏашъом дэмыгъэплъый. Бэ пэмытэу ӏанэ къыфэшӏ зыфиӏора. Ппхъу еӏу, уинысэ еӏокӏ. Пхъунчъэр хьадэгъэнчъэ. Пхъур зэребгъас, нысэр зэресагъ. Ппхъу зэрысрэ уинысэ ытыщырэ. Пхъур тыщасэ къызыкӏокӏэ, мыжъо хъураем зегъэбылъыжьы. Пхъорэлъфым къылъфыжьыгъэм хьаджыгъэ матэ аригъэхъожьырэп.